Ma tõsiselt loodan, et te pole pahased, et ma isegi ei keerinud enda tausta ära koristada. Siin kanalil ma olen all about autentsus, nii et ma näitan teile enda kõige autentsamalt mind koos oma sassistoaga. Kui tootsite midagi rohkemat, siis mul on kahju teile pettumust valmistada. Tšauki, mina olen Maria ja mina olen tagasi päris videoga. Jah, see ei ole vlog, lihtsalt mainin kohe video alguses ära, nüüd on see nagu out of the way, me saame edasi liikuda. Ma olen tänast videot nii kaua tahtnud teha, nii kaua mõelnud selle peale ja nüüd kui see päev käes on, ma olen mingi, kas see ikka oli hea idee, kas seda oli vaja teha? Kui te mäletate, siis ma käisin eelmine suvi, üleelmine suvi, käisin ma Pärnu vanglas, sealt põgenemas. Meid on mingi veits palju siin. Mine, et ta lõub rämeda paugu uksed, mis on nii peke. See väike uks on lahti, mitte uks, väljast on uks riidil kindi. Ja see oli üks kõige vingematest põgenemistubadest, kus ma olen käinud, siis seal oli mitu tuba ja see oli nagu reaalselt nagu vangla. Ja sellest tähest saadik mul oli nagu idee, et ma tahaksin ööseks minna. Ma olen täiesti austajaga, algus ma tasin teha 24 tunni challenge'it, aga siis ma sain aru, et ma ei viitsiks seal olla 24 tundi, siis seal poleks mitte midagi teha. Nii et me oleme 12 tunniks. Peaaegu sama asi. Don't tell anyone. Räägime natuke koosseisust. Ma ilmselgelt ei lähe sinna vanglasse üksinda. Ja mina võtan endaga kaasa enda kaks ride or die. Minu parimad sõpra kogu elus. Ma ütleksin isegi minu BFF-i. Laura ja Sydney. Sarkastiline osa käis ainult Laura kohta. Sydney, sa oled päriselt mu BFF for life. Laura, sa oled ka mu BFF for life. Lihtsalt see oli natuke naljakas, kuna see koosseis oli sükkene funny moment. That's all. Me isegi käisime talvel ühes teises põgenemistoas ka veel koos. See vessel. Okei, nii. Shawn Mendes! Oodake! Olge vaid! Wow! Nii et nagu it's been a journey, eks ole? Mul täpselt pool tundi. Et kõik omast kokku panna. Soovitavalt ka see tuba natuke rohkem korda saada. Ja vaatame, kuidas meil läheb. Ütleme nii, ma ei oska mitte midagi oodata, nii et ma valmistun lihtsalt kõige hullemaks. Reaalselt me läheme kohe sellise kofriga üheks sööks Pärnu vanglasse. Mul läheb ekstra. Stoa gang on back to get back. Oh my god, I wasn't expecting that. Kõige kiire turbointerviu, kas te olete varem käinud siin? Ei. Mis te esimesed muljed on vaadates seda väravat siin? Okostraadid. Kas keegi mu vlogi on näinud, kus ma siin käisin? Te nii fucking fake, sõbrad. Olen. Ma räägin, aga seal sa nägid, see oli taiakas puuki. Ja kui me siin käsime, need tulid lahti seal seisest kütlohtia värkis, see oli taiakas puuki. Ma ei tea, ei pea mida oodata. Ja see persoon kiudan. See kõrb nagu mingi reality show. Ma ei tea mida oodata. Kas sa tead ainus põhjus, miks Bright meega kaasa tuli? Oli, et ta saaks selle rääkimise teha, sest ma arvast nii kardan, et ta mõtleb, et ma olen mingi imelik. Et ma tulen liht põgenemistuppa ööseks. Kas ta olid see, et see on valvel rikkus kõik ära, sest ma hakkasin peas ketrama seda varianti, et me läheb ööseks õue. Sest see on vähe mirmsam. Ja õues on üli soega vaata valge, aga see panakse valve alla. Kõik osa? Õue mingi osa vaata. Okei, let's have a talk. Jõudsime siia kohale, on ju. Ma ütlen täiesti ausalt, ma olen siin käinud põgenemistoas, aga ma esiteks ma ei mäletanud, et see nii reaalne oli. Teiseks ma eeldasin, et põgenemistood ilma efekti, et ta pole nii hirmsalt. Nagu ma ei mäletanud, et kõik see... Don't be distracting. Ma nagu ei mäletanud, et kogu see osa siin nii hirmus on. Ja ma reaalselt nagu praegu reaalselt kaalusin, kuidas ma saaks sellest välja saada. Mul on reaalselt mõte, et me reaalselt ööbime selles eesruumis seal. Seal on kõik meie asjad. Kell on täpselt 9 kus juures, mingi paar minutit. Ja me oleme siin 9-9. Ja see on nagu... Ma reaalselt mõtlesin, et see on mingi casual 12 tunni challenge, aga see on nagu reaalne mingi üleelamine lihtsalt. Survival camp. See on see tunne, nagu kui ta vaatad õudukot on ju, ja see on mingi hirmus koht ja sul on see rõve pinge sees. Aga see on see, et see kestab seal kohe otsa. Aga nüüd see kestab 12 tundi järjest. Mul on idee, äkki lähme sinna eesruumi, kus on see mingi administraatorruum. Me ostsime süüa endale, nii et me proolin nagu sööks õhtust, sest ma reaalselt nälgin. Ja siis me teeme veist üks chill momenti ja siis peale seda saame selle tostada. Chill moment vanglas. Okei, lähme sõima.
Põhimõtteliselt nagu me oleme siin olnud ainult 35 minutit. Ma juba tahan koju saada. See on nagu administraatori, no mitte administraatori ruum, aga see on see ruum, kus see tuleb põgenemist juba kuusin alguses tuuakse. Ta pole ametlik tuba nagu. Ja nad nagu panid meil eraldi tuha valmis, nii et nüüd on arutelu, kas me ööbime seal või mitte. Sellepärast, et nagu siin on suured aknad, mis näeb, et hommikul läheb valgeks, mida nagu ma väga tahaksin. Seal teises toas, mida meile valmis panid, on nagu täistulad ja öötuled. Aga need öötuled olid nii fucking creepy reaalselt. Ja ma ei tea, mida me teeme. Mina arvan, et kui me tahame nagu reaalselt vangla kogemust saada, siis me võiks vähemalt proovida kõigepealt seal olla. Ja kui see on ülivastik, siis... Ja kas on selles, et meil on madrad, siis meil on magamiskõttud, me ei hakka liikuma sealt siis enam. Pigem ma mõtlen, et lähme lihtsalt sinna tuppa, viime kõik asjad sinna ja oleme seal lihtsalt. Nagu et ärme reaalselt tule välja sealt. Okei. Ma arvan, et viime kõik sinna meie ettevalmistatud tuppa äkki. Ja ma arvan, et kui me paneme sinna madratsi ja need ööasjad on nii öelda toa valmis, siis äkki hakkab vähem hirmus. Jah. Okei, aga chatbot, mina ei maga ukse pool. Mina mitte. Me magame koos sama madratsi. Tegelikult me võime liigutada prolllaud siia ka panna. Jah. Sellega me otsutsime, et kõige parem idee on hakata kõike lihtsalt valmis panema. Nagu paneme, teeme endaks pesa, värki särki, me käsime pissi ära rohkem, mis siit toast ei lahku. Me hakkame nüüd valmis panema, time lapse, let's go. TBH moment. Ma reaalselt, see on koosi. Laura! Ma arvast üritse sponsorshipi filmi teete noarate musicaliide peale. TikTokide peale. Ei ole tulnud! Okei, palun alustame nüüd. Believe is gonna be mad. Meie. Oleme nüüd enda vankikongi valmis seadnud. See on väga koosi. Need magamiskõdjad on otsa kodus, need lõhnavad natuke nagu kodu ja mul on väga koosi olla. Nii et nüüd on õige aeg. Nagu teistel on, nagu see oleks mingisugune sujuv üleminek. Aga nüüd on õige aeg rääkida sellest, tänu kellele see video võimalik on. Tänu kellele ma fortisin need bussipiletid, et Pärnu sõita. Teatan teil uhkusega, et see video on sponsoreeritud Belief Eesti poolt. Round of applause, palun! Kui nägid, siis mõndaga tagasi ma tegin enda Instas ka loosi. Väga palju osalejaid oli, aitäh teile. Ja nüüd ma olingi nagu, et okei, tundub imelik, lähed vanglasse, võtad energia vee kaasa, aga siis sa mõtled, et it makes sense reaalselt. Meil on siin kaasas terve kast ja mul on teile kõigil anda midagi. Laura, tule siia. Palun, siin on sulle su isiklik peli. Kas sa võid veel? Ei, see on olema. Ma tean, Pirni oma on meie lemmik, aga Õuna oma on ka väga hea. Kõik teised maitsed on ka tegelikult väga head, aga Pirni oma on meie lemmik. Tänu Belief Eestile elame meie üle öö Pärnu vanglas. Näed sa Okei, see on parim sponsor-pontel, mis ma suudan anda. Minge osa kõige Belief, it's the freaking best. Ei tegelikult, let's have a real talk reaalselt. Ma olen nagu kohvisõlt. Kõik, kes on kohvijuujad, teavad, et sa ei saa kogu aeg kohvi juua. Sul on vaja midagi nagu muud sinna juurde. Ja nagu tegelikult ma ei joo tihti energiajooke. See ei ole asi, mida kogu aeg juua. Aga kui ma joon, siis ma eelistan Beliefi. Oot, mul hea moment. Ma olen lõpetanud, Belief on meie sponsor, aitäh teile! Oota, Mika! Me mõtlesime, teeme nüüd official MTV Clip House Touri, nii et see kord on siit nii kaamerdaga me oleme, sest see on nagu tähtis asi. Mul on vaja, et see film jääd teaks, mida teeks. Tulete siit sisse, nüüd ma ei tea, kui palju tohib näidata, nagu aga lähme siit. Siin on esimene asja, mis te teemad kohal lahul. Me räästi ehmusime enne mingi kaks korda mõlemad selle peale. See on siis see esimene tuba, kuhu põhimõtteliselt tuled sisse, kui see siia tuppa tuleb. See on nagu suht creepy, aga see phone on low-key fashion. Ma ei tahtsid siit ära võtta, sest enne see nagu ei tulnud enam siit ära. Tee niimoodi. Haik, huvitsi pilt. Ja Laura, mine ees nüüd. Ei! Siit läheb põhimõtteliselt see nagu põhiallee, siis meil on väike Gargoyle King moment. Siin vasakul on nagu mingi vets, aga see on väga cool, nii et let's move on, on jah. Tulete siit, minu creepy. Tulge edasi. Sinule. Ja siit edasi on meie tuba, mida me teile juba ka näitasime. Mini tuur, ma ei saa kõik oska midagi öelda, mina magan. Sidi magab seal, mina magan siin. Jaa!
Mis ajast? Mina ütlesin, et chatbot on vaan keskel. Ülejäänud tubasid ma reaalselt ei ole näinud. Okei, ma olen vist käinud, seal oli üks, kus me käisime, aga ma täiega kardan, et me teeme lahti, siin on mingi jumpscare pandud, et sa teed lahti vaata, siis juhtub midagi. Nii, et Laura, sa oled igas tubes sõnana. Okei, vaatame, mis siin vastas on. Siin on teine tuba. Me neid hakkasi armastame siin olemist. Kes siit reaalselt tuleb sisse meile? Sina. Sina. 5, 6, 7, hea. Kuidas sa oled? Tõlis tuleb vastast ära. Ei ole. Okei. See on siis nagu teine tuba, aikes. Kuulid, ma ei kutsi suusa mulle! Oh my god, vaata! Vaadake neid sussikesi siin. Laura, polnud ära teie mingi TikToki veeme, mulle viskab. See on bad, baby! Koosta! Believe! Where the content? What you doing? See on juksikin. What you doing there? Oota, aga pane enne, kus tuu mina välja tuleb. Päev ja öö. Mõtle, et öö. Sõna öö, sest oot kirja pendi ühe näge. Siin on põli mulle, miks siin iga pool vaistab? Oh, moment! Oh, shit, mis seal on? Oh, siin on nagu... Nexus! Interior design! Valge veks, valge veks! Siin nii reaal! See olid kõikide teised ka. Maybe teeme rangi. Maybe they were angry. Oh, time. Nii vähe aega möödunud. Kell on veerand 12. Meil on suhteliselt igav. Nad reas naeravad 8 TikTokid üle, aga kuna ma olen liiga vana, siis ma ei keti neid. Nagu ma ei ole kursis sükast asjadega ja mul ei ole naljakas ja nad kõik naeravad ja ma olen nagu so funny. Nüüd me oleme siin toas ja siin ei ole nagu nii hirmus. Jah, see on nagu spooky, aga see ei ole nii hull. Ja ma mõtlen, kas me sööseks paneme nagu tule kustu või ei pane. Vahe. Sest Loki ma olen tegelikult päriselt väsinud ja mul on tunne, et ma reaalselt saaksin magada siin nagu. Ühesõnaga, ma pean mainima, et muidu need tingimused siin on hästi head ja hästi mugav on siin olla ja tegelikult ei ole üldse nii hullu. Nighttime vangla edition, bitch. Lifehack oled vanglas, et reaalselt nagu kui sa julge venne vetsu, siis üli kaua nagu hoia kinni, kuni on viimane hetk minna. Ja nüüd ma lähen generaal, siis ma saan terve rahulikult olla. Nii et let's go, Laura! Ma olen sellega, I'm gonna show you love, go crazy hack! Aaaaah, mul olen rest koopis, mul täältä ain't musicaliisi teinud! TikTok! Night number 10 in our lovely big bathroom. Okei. Sää se taps! Kas me Leaf tahab se taama? Keikki tiki huutsi musta paljon! Mä oon asunut tämän. Tän avausuis kuitenkin. Kas te olette Pärnu vangla, et vaatan seda videot ja mõtlevad, et mis psühhopaadid me siia... Ei ole viia, mul ei viia! Ma võtsin siin kasama fucking näoretiku, sest mul on akne. Kuidas teil läheb? Kusem! Mu nai... Exposed. Kell on veerand 2. Ehk arvutame, palju meil järgi on jäänud. 7 tundi ja 45 minutit on järgi. Mul on kriis. Ma olen nii väsind. Ja ma tahaks nii väga magama minna, aga ma nii kardan, et te pränki mulle kui magama jään. Belief hoiaks meid üleval, aga ma ei taha seda liiga palju juua, kuna ma tahan üsel magada ka, sest see on nii võimas. Uskuta, et me olime siin ühe lausa. Can I fucking believe that shit? I can't. Uks kriis on. Ta on nagu korralist õue tulla.
Õues on soojem kui sees. Sest te saate aru, kui hea tunne on nagu õues olla. Nagu mul on tunne, et ma olen tsivilisatsiooni juures jälle. See rohkas nii rõve. Okei, ma muljetan hiljem. Me tulime tegelikult hambaid pesema. Laura leidis üsselt sipelga oma näost. Ja mul on punn ja see läks ülimädaseks ja ma ei saa piigistada, sest mul pole asju, see levib muidu nii, et ärge öelge, et see siin on, ma tean. Kell on 8:30 kohe. Mina teen ettepaneku, et pakime kõik oma asjad mega fast kokku, kui see uues osa oleks oli soe juba sõgi inimlikum tunneli uue saada. Ja mu kamber on ainult 4 minutit vaba ruumi järgi, nii et ma üritan kokku hoidlik olla. Minu kogu muljed on, et see oli väga vastik. Nagu see on fun video, aga ise ma seda uuesti ei teeks. Ma arkasin, me magasime öösel kõik need tuled põleval, nagu full niimoodi. Ja siis pool ööd mul oli pusa seljas, nii et mul ei olnud mitte midagi silmes ja ma magan kott pimedas alati. Ja siis ma võtsin pusa ära, ja siis mul tuli geniaalne idee silmad ette pane, siis ma magasin natuke paremini. Plus siin läks kapi vastu teekorrast lähelt. Niimoodi, öösel, mingi 20 korda ma võpatasin every time. Öelge teiega mõlemad kaks sõna, kuidas teil tundus. Taks koju on ju. Ei, no... Ootudes, sa magasid pädi peal, sa olid suht vapper. Tipelgas nagu freaked me out. Ausalt öeldes, mulle meeldis ja mul oli hea uni ja mul oli mugav. Muidugi, sinul oli hea uni. Ma vaatasin vahepeal öösel, kui magusalt sa magasid, ma olin mingi teemis. No way. Ei, kõsid tõesti, et ma saan käsid igal pool magata, nagu ma fucking magasin. Mitte magus! Ma magasin nii minu sest. On jäänud põhimõtteliselt mingisugune 20 minta. Me prolliliselt istume ja chillime selle siin, sellepärast, et nad tulevad kell 9 ja taravad lahti. Aga mul on ära ütlemata hea meel koju saada. Not gonna lie. Lähen koju, magan oma voodis mõnusas kohas, ilma ühegi kummituseta. Meil on veel vaja prügi kokku pakkida ja kõikesed on koos. Ja me saame lahkuda, Laura. I can't wait. Klippid. Ei, kuidas on päevad? Kus sa postitad seda?